mo le bitso la ntate morwa le moyahalang bana ba ntate re buile ke buile ke leboga ba na go le kgotlelelo ba ba ile ba kgona go nkemela jwa ka ge ke ile ka bolela ka re ke kgopela go nwa metsi then gore ge sebaka se fihlile ke bue re tlo tswela pele ka mosebetsi ona wa rona lengwalo la rena la lekgono lengwalo la rena la lekgono le traega go diema 12 diema wa lesomepedi ke lengwalo la rena la lekgono ke ra diema tša Salome diema tša Salome 12 ke mo lengwalo la traegang gona ke leo re lo ithuta ka lona lekgono go tloga go verse 1 go fihla ka 28 from verse 1 up to 28 lona le balega ka tsela ena moratatayo ke morata tsebo moratatayo ke morata tsebo seswana se gana go kgalwa yo bolo sa gagwe o kgahla morena wa go loga maano mabe wa lahlwa motho ga tle ka bobe modu wa moloki modi wa moloko ga o tomoge modi wa moloki ga o tumuge mosadi mohlameri ke ala sa monna wa gagwe wa go molesha hlong o jwalo ka bolwetši marapong mosadi mohlameri ke ala sa monna wa gagwe wa go molesha dihlong o jwalo ka bolwetši marapong megopolo ya baluki ke molao merero ya bababe ke maaka ditaba tša bababe ke tša go khukhunetša madi melomo ya baluki e hlakodiša batho ba kgopo ba tlo ribegetšwa ya ba moka motse wa baluki o tlo dula o le gona monna o retwa go lekanyetša tlhaloganyo yagwe wa kgopolokgopo sa gagwe ke go nyatšwa go kaone ke le mmotlana
wa go itirela go kaone ke le mmotlana wa go tirela go phala moikgogomoši a hloka bogobe go kaone ke le mmotlana wa go itirela go phala moikgogomoši a hloka bogobe yo bolo o tseba bophelo jwa kgomo ya gagwe pelo ya e mobe ga e gaogele pelo ya yo mobe ga e gaogele molematšhimo yagwe o tlo ja bogobe molata lefela ke setlaka molematšhimo ya gagwe o tla ja bogobe molata lefela ke setlaka yo kgopo o duma tša tanywa yo kgopo o duma tša tanywa ka makgopo tša go tanywa ka makgopo sa moloki ke modudi wa dikenyo ditshele tša molomo ke moreo o mobe moloki o efoga pateletšo motho o khora tše botse dikenyo tša molomo le mantšu le matšo a atla tša motho yo a tlago go yena lešilo le bona go loka ya lona tsela yo bohlale o kwa baeletši lešilo le bona go loka ya lona tsela yo bohlale o kwa baeletši lešilo le bona le phaka le befetšwe mohlale o nyatša maroga morereši o hlasela toko morereši o hlatsela toko kgatse ya maaka e hlatsela go fora morereši o hlatsela toko kgatse ya maaka e hlasela kgatse ya maaka e hlasela go fora e hlasela o witnessa maaka go witnessa go fora o hlasela go fora go na le babolaboledi ba mahlaba wa lerumo ge e le leme la mohlale ke moreko molomo moreriši o thekgile neng le neng mme leleme la maaka ga le iše kgole ya dimela šetse le ba bone dipasta tša rena tša maaka ga ba fitlha kgole bofora bo pelong ya go eleletša maano ba rera leago ba na le lethabo moloki ga gona bošula bo ka go moela moloki ga gona bošula le bo ka go moela ba go lelwa ke dikotsi ke ba babe morena o hlaswa melomo ya maaka morena o hloile melomo ya maaka morena o hlaswa melomo ya maaka o kgahlwa ke ba dirago therešo go yo bohlale tsebo ke thopa mme pelo ya lešilo e goeletša tša bošilo
diatla tša seroto di tlo buša, diatla tša seroto di tlo buša, tša dibodu ke tša go hlankela, diatla tša seroto di tla buša, tša bobodu ke tša go hlankela, tša dibodu ke tša go hlankela. Majapelo maroba motho o thabišwa ke lentšu la botho. Majapelo moroba motho o thabišwa ke lentšu la botho. Moloki o hlahla wa gabo tseleng, moloki o hlahla wa gabo tseleng, moloki o eletša wa gabo tseleng, moloki o hlahla wa gabo tseleng. Tsela ya bakgopo ke ya go timetša, tsela ya bakgopo ke ya go timetša. Bona ba dipasta tša lena ba di-stage dramas, tsela ya bakgopo ke ya go timetša. Motswa gabo ga bolae phoofolo, khumo le legolo la monna ke lebelo. Motswa gabo ga bolae phoofolo, khumo le legolo la monna ke lebelo. Bophelo bo mmileng wa tuko, bophelo bo mo tseleng ya tuko, bophelo bo mo mmileng wa tuko, le mo tseleng ya yona ga go lehu, le mo tseleng ya mmileng wa tuko ga gona lehu. Jwalo kgotsa bana ba ntate, lengwalo le la rena le straight forward le ga re sa go le hlaloša ka maatla ka gore re thomile ka go le hlaloša pele re tsena ka gare ga lona. Lengwalo se se leng ka gare ga lengwalo la rena mo ke gore motho gore a tle a hwetše tshireletšo ya Modimo, ke gore o swanela ke gore a phele ka toka. Ge Modimo a go lemogile o phela ka toka, o tla go godiša, o tla go phagamiša. E fela go o ka phela ka mano, wa phela ka maaka, wa phela ka bošilu jwa go senya goba jwa le Modimo a keke a go phagamiša. Goba wa ba le pelo ye mpe, wa se direle bongwaneno toka, wa se philele bona gabotse. Tše tsohle ka moka gana tše dimpe pele ga Modimo di tla go bea ka lehlakoreng le sego lona tša go nyenyefatša. Jwale gore o tlo tsene ka gare ga kgoro ya Modimo le gore Modimo a tla go phagamiše, ke gore o be ka gare ga nnete, o tsamaye ka nnete, o te tshole melatong ya gago, gore Modimo a kgone go tla go lebalela bona tate, mme a kgone go tla go godiša, a go phagamiše go swana le bana ba gagwe ba tlo go ba godiša, a go phagamiše. Tsohle ka moka ga tšona di laola ke wena, di tšwa go wena gore na wena o ikgethela e fetseng. Ke ka moo bana ba ntate re rego lengwalo lena la rena la lekgolo le re rutile toka, le re rutile ka moo re swanetse go phela ka gona, le re rutile ka moo re swanetse go itshola, re kgone go tseba gore ba dipelo tše dimpe Modimo o ba bea ka thokong, mme ge a ba fa tšeo di ba swanetšego tše dimpe, e le ge a tšwile mo go bona, a buletše Satane sekgoba sa gore Satane a tsene a kgone gore a ba phaniše. Jwale ngwana ntate, gore o tlo o bolokege ke go ikgwerantšha le Modimo, gore o tlo o bolokege ke go tšwa ka gare ga merero yeo Modimo a senago kgahlego ka gare ga yona. Gobane ge o ile wa dira jwalo, o tla ba o le yo a lego ka fase ga lephego la Modimo le letona, lephego la bophelo, mahlogonolo, matšatši a bophelo le tše dingwe ka moka ga tšona tše di go lebanego baloi ba keke ba go tšeela tšona. E tla ba e le tše Modimo a go kgethetšego tšona. E fela ge o ka kgaogana le Modimo, wa itirela boithatelo, wa lebala Modimo, wa dira tša lefase, ke moo Modimo a tlo go tšea merwalo ya gagwe a tšwa a go šia a re šala o di bona. Mme ge go tsena taba ya šala o di bona, ke nnete ba tla go bona baloi, ke nnete ba dipelo tše dimpe ba tla go bona, ke nnete diaboloso o tla go bona, ba tla rathagana ka wena.
jalo e ba wa pelo ya go tshepega, e ba wa ditsebe tša go tshepega, e ba wa ditsebe tša go utlwa, e ba wa nnete, e ba wa pelo ya go rata lerato, e ba wa pelo ya lerato, e ba wa pabalelo le morago gore modimo a tle a kgone go go šogofatša. Re a itebola ngwana ntate letšatšing la lekgono re ithutile ka lengwalo la rena le le rutago ka botho. Re a dumela bana ba ntate gore bao le bile go le rena ka gare ga session ye le ithutile tše dintšhi, bao bile go le rena ka gare ga session ena le tsebile gore na modimo o nyaka eng, modimo ga a nyake eng. Bao le bile go le rena ka gare ga session ena le tsebile gore modimo o kgethile tsela ye ya Enoch Global Holiness Church ka mokgwa o mofe. Bao le bile go le rena ka gare ga session ya lekgono le itumetše, ke dumela ke rialo, le utlwile mo go lekanego. Mme ge re rata go ikopela tshwarelo gobane ke matšatšinyana re sa kgone go kopana, ebile ka baka la mešomo ya lefase. E fela re a dumela gore ge modimo a sa ratile o tla re okeletša matšatši a gore re kgone go fela re kopana. Re a le rapediša bana ba ntate tšohle ka moka di le tsamaela gabotse. A re reng ka nako ena re poneng mahlo re kgone go ikgopelela go ntate wa rena yena mmupi yena ya kgotseng gore tlo kwala mosebetsi ona ka thapelo ena. A re poneng mahlo bana ba ntate mo lebitsong la ntate morwa le moya hallang. Modimo wa lerato a gore bana ba gago ba bago ba kene ka gare ga session ena o ba rarollele meraro ya bona, mathata a bona, o ba rarollele diproblem tšeo nago le tšona tše ba di balabalago dipelong tša bona, e le ge e le sephiri magareng ga gago le bona. Mo be le ge o ba tlišetša tharollo o ba tla godimo ga tše ba di lekago, mme o seke wa ba tla ga tše dimpe goba le wena go se wena e mompe, o ba tle go tšeo di ba lebanego tšeo di lego tša bona ntate. Mme o ba agele lešaka la tšhireletšo malwetši ka moka ga ona a bo corona le a bangwe le tše dingwe ka moka le baloi ba seke ba ba fitlhelela, mme be le ge ba le ka tšhireletšong ya gago. Mme gore bawe ba santsane go sathane a ba tlemile sefatlhego ka lešila le leso, bao ba santše go ba latlhegile o ba tlemolle lešila leo ntate. Mme ge o ba šupetše tsela ya go tla ka gare ga seetša sa Enoch Global Holiness Church, ke mo ba tlo go hwetša paballo, phologo le lerato. Mme ka gare ga paballo ena e tla ba e le ge ba e hwetša ka morago wa gago, mme ya ba e le ge ba lebalelwa ka morago wa gago, ya ba e le ge ntate ba fola ka morago wa gago, gobane wena o le yo mogolo go ba bohle. Le yena diabolosi yo a šomišago bongwana bo rena gampe, mme ke yo monnyana go wena. Ke ka mo e leng gore motho mang kapa mang ya ka bang ka fase ga gago a tšhireletša diabolosi ya ka seke ya mo fitlhelela gobane ke yo monnyana mo go wena. Re rapediša ba ba santsane ba timetše ngwana tate gore ka moka ga bona modimo a ba gaogele ba kgone gore ba tle ka tseleng ena ya nnete mo ba tlo go ikgweletša bophelo teng. Tšohle ka moka ga tšona re bea matsogong ga go ntate, mme be le go gaogela go re utlwela bohloko o seke wa re balela melato, o re balele melato e re e tsebago le e re sa e tsebego, gobane ge o ka re balela melato re keke ra tla ra ba bolo re tlo ikgwetša re le ka gare ga mathata. Ke ka mo re gore ga go le ntate lebitso la gago ntate moralo moegalang. Amen. Ra itebola bana ba ntate.